Buprangjwk bubachwi bai bahai khe kok sa. Hai, bachwi tamo ma aswk kwbang kwbang khe bimbar nawi hui tong, dui tin pai thangla ham twi khe nawi huka hwnkhe ba. Mwnai kwbangma naiya bwle, kisa nawi hu bwle. Aw, ang nugwi tongwi no kwbangma khe namani. Akon kisa khe bimbar nakhai bo phena se kaya hwnkhe ba kwbang kheno ma na bwle mwnai. Hwnkhe nwng puila bono gosiwi maya de ba kwbang kwbang khe nawi hu hwnwi, tamoni gosiya koro kok kwbang khe sai tong ba. Ma paiya bwle kunu phano nijini rang bai han bagwi kunu phano sai maya ta. Kwbang kwbang khe nawi hui tabuk pai thangano amo. Ma paiya gwja bwla. O kam khaina bo yokya, hwnjakna bo yokya, songsarni kam mungsa khaina nangya bwle chakri khaima thaisa bai. Buprangjwk bai bubachwijwk bahai khe tonglai. Bachwi, yang phaikhe de. Phai tongo tamo ba? Ang kam paiya khu. Tongra di phaiyano. Bachwi nini bagwi ri kwtal hin. O nangya bwle mwnai. Bachwi nwng bwswk kosto khai nokni kam tango, manwi huo, mai mui songo, hwnkhe tei ano bo maichurok chuwi roho phungo, sarigo bo ang office phainani swkangno kamrok pai tonsogo, hwnkhe nini bagwi ang aswk rok kosto khlai maya tongma hai bagwi nono ang ri kwtal pai ri phaikha. Ang ri pai ri phaimani nwngno rw naithokjakha bachwi. Naithogo mwnai, nwng pai riwi de tai naithokya tong, nwng hamjak khe ang amono hamjak. Akon bachwi nwng hamjak khe amono ani khusi. Tabuk mai khurui nahandi, chwng tabuk mili mai chalai sinai, ang mai khui sukha. Akon ang mai khurui grana, nwng yakung rok, yakung yak rok sui pai di.